Halo sobat, selamat siang. Selamat datang di channel kami, Mekanik Traveling. Jangan lupa like dan subscribe ya. Oh ya, hari ini kita akan membahas masalah suara yang aneh pada ban belakang mobil Ford Laser. Ini adalah mobil atau unit dari Semarang yang kemarin sempat mampir di Sidoarjo di bengkel AJM. Mekanik dari Om Aditya Permana Putra. Suara berisik ini berasal dari ban belakang. Setelah kita jalan, kita dengerin, ternyata menjurus pada area skok. Kita bongkar dulu. Kita bawa skok tuh, kita tekan-tekan, ternyata memang ada sedikit berbunyi gitu loh. Setelah kita cek semua karet-karetnya semuanya normal, pemasangannya sesuai, dan penyebab dari bunyi ini adalah ini dia. Ternyata besi spiralnya itu bergesekan dengan pelempeng. Jadi kalau udah ada tekanan goyang gitu dia bunyi. Solusinya adalah kita pakai selang. Selang ini berfungsi untuk meredam gesekan-gesekan dari besi. Kita potong selang sesuai ukuran, sesuai yang digunakan. Cara pasangnya seperti ini ya. Kalau kurang kuat kita pakai tang. Ya sedikit agak bertenaga. Kita potong biar kelihatan pas. Setelah itu kita pasang lagi pada unit Ford Laser. Cara pemasangannya seperti ini. Mungkin banyak yang belum tahu seperti apa sih memasang skok belakang. Kita mulai dulu yuk. Jangan lupa setelah itu kita tetap memperkeras tekanan baut biar bannya tidak terlepas di jalan nanti. Oke, kita uji dan memang tidak ada suara yang berisik, jadi mungkin sedikit bermanfaat bagi rekan-rekan kalian. Oke, sampai jumpa di channel di video selanjutnya. Mungkin ada trik atau solusi atau saran, monggo di komen bawah ini. Terima kasih, sampai jumpa. Bye.